Your belongings must be stored in the overhead lockers or under the seat in front of you. Smoking is forbidden, both traditional and electronic cigarettes, and the toilets are fitted with smoke detectors. Electronic devices may only be used in flight-safe mode. Charging electronic cigarettes is strictly prohibited. Solamente estarán habilitados durante el vuelo. Hasta entonces, y por motivos de seguridad, los dispositivos deben permanecer desconectados de las tomas de corriente. Recuerden mantener sus dispositivos vigilados en todo momento. En caso de irregularidad, por favor, contacten con la tripulación. Gracias. Benvinguts a bord. Ens estem preparant per a l'enlairament. Us recordem que heu d'activar el mode avió dels vostres dispositius electrònics. Posar el respatller del seient en posició vertical, les persianes de les finestres obertes, els reposabraços baixats i la tauleta plegada. La tripulació està a la vostra disposició per a qualsevol dubte. Gràcies. Two doors behind the wings and two doors at the back. Each exit is clearly identified and can be found by following the exit route lights along the aisle. Este Airbus A321 dispone de 8 salidas de emergencia. 2 puertas en la parte delantera, 2 puertas delante de las alas, 2 puertas detrás de las alas y 2 puertas en la parte trasera. Cada salida está claramente señalizada y se localiza fácilmente siguiendo el camino de luces del pasillo. Your seatbelt is fastened, adjusted, and unfastened like this. Así es como se abrocha, se ajusta y se desabrocha el cinturón de seguridad. Should the cabin air supply fail, an oxygen mask will automatically appear from the panel above your head. Pull it down to release the flow of oxygen and place it over your nose and mouth, adjusting the elastic strap for fit. Remember to always put on your own mask before helping others. For safety reasons, in the event of loss of cabin pressure, your face mask must be removed before you place the oxygen mask to facilitate oxygen flow. En caso de pérdida de presión en cabina, los compartimentos que están sobre sus asientos se abrirán automáticamente y aparecerán sus máscaras de oxígeno. Tiren de ellas para abrir el paso del oxígeno y colóquenlas sobre la nariz y la boca, ajustándolas con la cinta elástica. Recuerden que siempre deberán colocarse primero su máscara antes de ayudar a los demás. Por motivos de seguridad, en caso de pérdida de presión en la cabina, antes de colocarse la máscara de oxígeno, deben retirarse las mascarillas de protección facial para facilitar el flujo de oxígeno. Your life jacket is under your seat. It may only be used if instructed to do so by the cabin crew. El chaleco salvavidas se encuentra debajo del asiento y únicamente puede utilizarse si lo indica la tripulación. To use it, put your head through the opening. Para utilizarlo, deberán introducir su cabeza por la abertura. Wrap the strap around your waist. Fasten the buckle, pulling the strap until the life jacket fits snugly. Pasen la cinta alrededor de la cintura, abrochen los cierres delanteros y tiren de la cinta hasta que el chaleco esté bien ajustado. Inflate the life jacket by pulling the red tabs. El chaleco se infla tirando de las placas rojas. It can also be inflated by blowing into the tube. You may only inflate the life jacket once you have left the aircraft. También puede inflarse soplando a través de la válvula lateral y nunca debe inflarse dentro del avión. Please take a look at the safety card in your seat pocket. Revisen la tarjeta de seguridad a bordo que se encuentra situada en el bolsillo del asiento delantero. And remember, in the event of an evacuation, you must follow the cabin crew instructions, leaving all hand luggage behind. Recuerden, en caso de evacuación, deben seguir las indicaciones de la tripulación y en ningún caso deben llevar consigo su equipaje de mano. Thank you for your attention and enjoy your flight with Vueling. Muchas gracias por su atención y disfruten del vuelo. La seguretat és molt important per a tots els que viatgen en aquest avió. Consulteu les instruccions i les notes de seguretat que trobareu a la targeta situada a la butxaca del seient davanter. Localitzeu les sortides d'emergència i seguiu les normes relatives a dispositius electrònics. Moltes gràcies per la vostra atenció i gaudiu del vol.
dimming the cabin lights. If you wish to continue reading, please use the light in the panel above. Por motivos de seguridad, las luces de cabina serán atenuadas. Si desean continuar leyendo, encontrarán una luz individual de lectura en los paneles superiores.